Walaupun lé geutanyoe ureuëng tinggai ibadat keudeh. Awak taneuk seumayang 100 rakaat, 200 rakaat. Meunyoe tameukawen hana meurumpok seumayang nyan, hana peue, leubeh le pahala jih. Walaupun seumayang nyang peureulée-peureulée mantong. Tapi bak sampoe hana seumayang peureulée, ya. Nyan hai itôb sit, kareuna nyoe tiang agama. Seumayang nyoe nyang ék nyang peureulée-peureulée. Asai ka troh watée seumayang, langsong seumayang nyang peureulée. Nyan beudôh meurangkat lom nyang mita reuzeki lom keu aneuëk dan peurumoh. Nyan watée ka seuleusai lom ka itamong watée asa, jak seumayang lom di tanyoe. Nyan mantong tugaih uroe-uroe udeb nyang ka seulamat tanyoe. Hana payah peue laén lé. Nyan tadidik aneuëk geutanyoe bak jalan keubaikan, tabi peundidikan-peundidikan agama mangat seulamat jih. Ka seb, meunan mantong. Ya, seumayang limong watée nyang tajaga beugét. Ya, alhamdulillah, ka jeuet lagée nyan udeb hari-hari nyan sampoe dan tapreh meuninggai teuh. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Berkatalah Abi Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala, "Man syaghalaka 'anillahi min ahlin wa malin wa waladin, fahuwa 'alaika masy'umun." Artinya, barang siapa yang membimbangkan akan dikau daripada ingat akan Allah Ta'ala, yaitu daripada ahli dan harta dan anak, maka yaitu celaka atasmu. Jadi neupeugah lé Sulaiman Ad-Darani, meunyoe ngon gara-gara peurumoh, ngon gara-gara harta, ngon gara-gara aneuëk jeuet keu peunyeubab maksiet geutanyoe keupada Allah, nyan tanda geutanyoe ureuëng ceulaka. Jadi, ngon gara-gara aneuëk dan peurumoh tajak mita reuzeki sehingga roh tajak mita nyang hareuem. Ngon gara-gara aneuëk dan peurumoh hana meurumpok ibadah geutanyoe keupada Allah. Teungoh-teungoh taibadat ka na buet nyang peureulée takeureujakan. Nyan peurumoh ngon aneuëk nyan kon ureuëng nyang mé geutanyoe keupada keubaikan lagée nyan. Jadi, tamong peurumoh dan aneuëk nyoe ureuëng nyang membawa geutanyoe keupada keubinasaan dan ceulaka. Ya. Maka hati-hati geutanyoe. Padahai tujuan daripada tameukawen, tujuan daripada aneuëk beujeuet keu tukang bantu geutanyoe di dunia sampoe uroe akhirat. Cuma meunyoe donya kon ka jeuet keu peunyeubab rusak geutanyoe ngon gara-gara keuluwarga, maka uroe akhirat leubeh lom hana pat jitulông geutanyoe. Nah, maka geuyue arahkan dalam udeb geutanyoe kiban cara beutôi-beutôi geuyue bagi watée. Na watée keu aneuëk, na watée keu peurumoh, na watée nyang meuhadab Allah geutanyoe. Bahkan beujeuet ngon gara-gara aneuëk peurumoh nyoe jalan meutamah ibadat geutanyoe. Meunyoe beurokon lé geutanyoe hék daripada jak u meuseujid jamaah, inoe ka jeuet tajamaah i rumoh mantong. Watée-watée ka sibok teubacut. Tinggai tahôi peurumoh ngon aneuk yue teuh seumayang, taseumayang. Nyan berarti peurumoh ngon aneuk penyebab nyang paling besar untuk mé geutanyoe keu syeuruga. Nah. Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Wa minal afatil 'azimati ay yakunal ahlu wal waladu syaghilan an dawami dzikrillahi ta'ala wa suluki tariqil akhirah, wa la'allahu yurisul bukhla fil ghalibi wa huwa minal muhlikati. Faqad nabbahnaka 'alal fawaidi wal afati, wa huwa yakhtalifu bi ikhtilafil ashkhasi wal ahwal. Fata'ammal halaka wakhtar li nafsika ma huwa aqrabu mausila ila tariqil akhirah. Dan setengah daripada kebinasaan berkawin yang amat besar itu bahwa ada ahli dan anak itu membimbangkan daripada mengekalkan akan zikir Allah dan daripada menjalani jalan akhirat. Dan mudah-mudahan yang demikian itu mempusakai kikir pada ghalib, dan yaitu setengah daripada yang membinasakan akan agama. Maka sesungguhnya aku jagakan akan dikau atas beberapa faedah berkawin dan beberapa kebinasaan berkahwin, dan yaitu bersalah-salahan dengan sebab bersalah-salahan seseorang dan bersalah-salahan ia sebab bersalahan-salahan kelakuan manusia. Maka engkau tilik akan kelakuan atasmu, kelakuanmu, dan engkau pilih bagi dirimu apa yang terlebih hampir menyampaikan kepada jalan yang memberi manfaat di dalam negeri akhirat. Maka Imam Ghazali neusampaikan bahwa termasuk celaka yang paling rayeuk adalah manusia nyang lheueh dimeukeuluwarga dan lheueh na aneuk, seumaken sibok, seumaken jiôh deungon Allah. Nyan manusia paleng ceulaka. Maka jih lé Imam Ghazali inoe mandua neuseubutkan peue-peue faedah daripada meukawen dan peue-peue nyang bisa ceulaka geutanyoe deungon gara-gara meukawen. Maka takalon keudroe teuh nyoe tanyoe lheueh tameukawen, peue meutamah ceulaka teuh, peue meutamah göt. Maka geupiléh bak nyoe, takira-kira keudroe teuh. Nah. Jadi takira-kira keudroe lé geutanyoe. Hai meunyoe faedah meukawen le that. Na aneuk, tapuwoe nafakah keu peurumoh. Ha? Jadi, nyoe deuh. Jadi di antara nyoe karena rayeuk deuh u luwa, hana deuh u dalam. Di antara faedah daripada meukawen, antara laén lé geutanyoe tapuwoe nafakah keu keuluwarga. Maka dalam hadis Rasulullah neusampaikan, na saboh syeuruga singoh uroe akhirat, ha, nyang akan geuberikan lé Allah Taala keupada ureuëng-ureuëng nyang peurtama nyang seuring neubeuet saleuem, afsyas salam. Jadi geubeuet saleuem, kemudian baik keupada ureuëng nyang geuturi ataupun hana. Nyang keudua, at'imul ji'an, at'imut ta'am. Ureuëng nyang geubri makanan, nyang keulhée ureuëng nyang tem peudong malam dan tem berpuasa. Jadi neupeugah lé Rasulullah, salah satu jalan geutanyoe bri makanan keu ureuëng nyang deuk, nyan kheueh keu peurumoh dan aneuëk. Nyan mantong ka meumada lé geutanyoe akan meurumpok syeuruga, ka itamong at'imut ta'am. Ha. Jadi tieb uroe tapuwoe nafakah keu aneuëk, tieb uroe tapuwoe nafakah keu keuluwarga, nyan pahala seudeukah cukup le nyang geubri lé Allah keu geutanyoe. Kareuna nyang wajéb, tapeubuet buet nyang wajéb leubeh le pahala daripada tapeubuet buet nyang sunat. Maka nyang keu seudeukah keu keuluwarga ilée tautamakan, baru Hamim. Ha. Jadi nyang keu lagée nyan berarti. Maka geuyue teuk lé geutanyoe kalon bahwa peue nyang leubeh gét teuh nyang jeuet keu peunyeubab keubaikan, fadilah ngon gara-gara tameukawen dan peue-peue nyang jeuet keu binasa. Nyan di antara fadilah. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin, "Fa in qulta, faman amanal afati, famal afdalu lahu, at-takhalli li ibadatillahi ta'ala awin nikahi?" Fa aqulu, yajma'u bainahuma, li'anna nikaha laisa mani'an minat takhalli lil ibadatillahi ta'ala min haitsu annahu aqdun, walakin min haitsul hajat ilal kasbi. Fa in qadura 'alal kasbil halali fan nikahu aidan afdal, li'annal laila wa sa'iral awqatin nahari yumkinu takhalli fihi lil ibadati wal muwadhabati 'alal ibadati min ghairi istirahatin ghaira mumkinin. Fa in furida kaunuhu mustaghriqan lil awqati bil kasbi hatta la yabqaya lahu waqtun siwa awqatil maktubati wan naumi wal akli wa qada'il hajah. Fa in kana ar-rajulu mimman la yasluku sabilal akhirah illa bis salatin nafilah awil hajji wa ma yajri majrahu minal a'malil badaniyah, fan nikahu lahu afdal, li'anna fi kasbil halal wal qiyami bil ahli was sa'yi fi tahsilil walad was sabri ala akhlaqin nisa anwa'un minal ibadat la yaksuru fadluha ala nawafilil ibadah. Wa in kana ibadatuhu bil ilmi wal fikri wa sairil batini wal kasbu yusyawwishu alaihi dzalika, fa tarkun nikah afdal. Artinya, maka jika engkau kata, maka barang siapa sejahtera daripada kebinasaan berkawin, maka adakah yang afdal baginya bersunyi daripada berkawin itu karena berbuat ibadah akan Allah Ta'ala, atau afdal ia berkawin? Maka aku berkata bahwa menghimpunkan antara keduanya itu lebih afdal, karena berkawin itu tiada menegahkan ia daripada bersunyi. Karena berbuat ibadat akan Allah Ta'ala daripada sekira-kira bahwa ia akad nikah ia, tetapi barangkali menegahkan ia akan berbuat ibadat daripada sekira-kira berkehendak kepada berusaha menghasilkan belanja ahlinya, Maka jikalau kuasa ia atas berusaha menghasilkan rezeki yang halal, padahal tiada menegahkan itu usahanya akan berbuat ibadah, maka berkawin itu afdal pula. Karena pada waktu malam dan setengah yang tinggal pada waktu siang hari itu dapat bersunyi di dalamnya itu bagi berbuat ibadat. Bermula mengekalkan atas berbuat ibadat dengan tiada istirahat itu, yaitu tiada dapat pada ibadat. Maka jika difardukan keadaannya menghabiskan akan segala waktunya, yaitu dengan berusaha hingga tiada yang tinggal baginya waktu yang lain daripada waktu sembahyang fardu yang lima waktu, dan tidur, dan memakan, dan qada hajat, maka jika ada ia laki-laki daripada yang tiada menjalani akan jalan akhirat itu, melainkan dengan berbuat sembahyang sunat atau dengan mengerjakan haji yang sunat atau barang yang berlaku seperti kelakuannya daripada segala amal anggota badannya yang sunat, maka berkawin itu afdal baginya. Nyang leubeh gét beuna mandua lé geutanyoe. Peue mandua? Tameukawen, tameukawen, tameukeuluwarga laju, kemudian juga tasisihkan watée malam atau watée uroe bacut lam sibuk-sibuk bak tamita péng, tasisihkan watée bacut untuk talakukan hubungan tanyoe dengan Allah. Jadi bék tuwoe cit lé tanyoe. Bék meulayu uroe sampai seupôt, di seupôt leumbur malam lom. Hal nyan barô ka teungeut teuh. Bék sampai lagée nyan cit. Ya, nyan binasa cit geutanyoe lam udeb nyan. Bék la'an hana meurumpok harta lé lheueh tamita lagée nyan. Meulheueh harta cit binasa. Teukeudi ka le that tarumpok harta ukeue. Untuk padum thon lagée nyan tapajoh? Ha? Untuk padum thon lagée tapajoh harta nyan? Takheun trok 10 thon sampoe trok udeb, kheun trok 10 thon nyan sagai. Nyan padum thon meuninggai geutanyoe? Padum thon rasakan, ha, azab daripada Allah watée mulai dalam kuburan sampai uroe akhirat. Maka han geubi berbimbang geutanyoe deungon peue laén nyang jeuet keu menyibukkan geutanyoe daripada ibadah keu Allah. Mantong biasa jih, seubalek jih. Nyang keu ibadat watée 5 minét mantong pih nyang ka sibuk teuh. Padahai ka tamukat dari beungoh suboh pun ka tabeudôh tamukat, tabeudôh ka sibuk deungon meukat nyan. Cok uroe, phé tapiôh siat untuk seumayang 10 minét, tapi gabuk teuh cit nyan. Nyang tamukat meunoe lé suboh phon, poh 5 beungoh phon, poh 6, poh 7, poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1. Ka 8 jeuem taduek. Nyang tujuan untuk keudroe teuh. Man bak 10 minét atau 8 minét nyan tasisihkan watée keu Allah Taala bacut untuk taseumayang, nyan mantong pih meurasa brat geutanyoe. Nyan beutôi-beutôi brat teuh. Ha. Nyan 8 minét nyan pih lam sibuk-sibuk nyan. Padahai meunoe ka 8 jeuem, han sép lam 8 jeuem nyan untuk tamita harta. Nyan, sehingga tatinggai nyang 8 minét nyoe untuk taibadat luhu siat nyan. Nyan, bék ta-an tacok siteungoh jeuem ilée. Padahai meusiteungoh jeuem pih gohlom layak lé, 8 jeuem ka tapeuhabéh keudeh. Ha? Hanya siteungoh jeuem lé tamzikir-zikir lé siat, ha? Nyan gohlom seimbang cit. Gohlom seimbang cit lam udeb. Pulang hana tapiôh-piôh sampai seupôt. Ha. Nyang keu meunan. Jadi, meunyoe mungken mandua, mandua. Karena rayeuk that pahala cit lé tanyoe, puwoe nafakah keu keuluwarga, na aneuëk, puwoe nafakah keu aneuëk, ya mé aneuëk bak peundidikan, makanan nyang tanyoe jok nyan ka tameuseudeukah. Pulang aneuëk geutanyoe singoh malém ngon gara-gara harta nyang geutanyoe bri nyan. Ha? Maka mandum nyan, saham nyan akan diwoe keubaikan keupada geutanyoe. Kon seukeudar di donya. Sampoe geutanyoe ka lam kubur, aneuk geutanyoe nyan mantong udeb, sampoe geutanyoe singoh uroe akhirat, ya, sampoe trok inan akan dimé keubaikan keupada geutanyoe. Meunyo salah-salah, keu keuburukan dimé. Ya. Jadi, rayeuk that pahala cit geutanyoe berkeluarga. Kadang geutanyoe meunyo tabi seudeukah tiep uroe keu ureuëng di sampéng rumoh, hai. Beulaan tabi hana geulakée, meuka geulakée hana tabi. Ureuëng sampéng rumoh taneuk jok seudeukah sabe, hai geutanyoe. Ha, taneuk jok breueh siuroe siarée keu ureuëng sampéng rumoh, hai tabi. Meuribée teuh. Meuleu-leu goe geulakée mantong nyang ka mulai musom geutanyoe. Ha? Tapi meunyo keu aneuk, keu peurumoh, keu keuluwarga mandum nyang butuh, yakin teuh. Ya, maka jih, nyang keuh nyan fadilah meukawen. Nyan tabi harta keu peurumoh meunoe tapuwoe ngon keu ureuëng sampéng rumoh, leubeh le pahala bi keu peurumoh dan aneuk. Yakin that, nyan ie ruoh nyang tanyoe peuteubiet tiep uroe tamita nafakah nyan, nyang keuh nyan ju. Ha, jeuet keu tukang cuh apui neuraka uroe akhirat. Setiap ruoh nyan. Tapi beuikhlas. Bèk enteuk tapuwoe breueh siarée troh u rumoh, ka beungéh teuh keu ureuëng siarée cit. Hai siuroe, simalam beungoh beungéh teuh keu ureuëng, kareuna hék teuh bunoe bak tamita rezeki. Nyan ka abéh cit pahala bunoe. Jadi, hati-hati that dalam tajalani udeb nyoe. Phon bunoe gét keudeh geutanyoe, ie ruoh nyan bak teubiet nyan mandum jeuet keu pahala ie ruoh lam blang. Troh rumoh ka tapeubeungéh droe deungon ureuëng inong, ka tapeubeungéh droe deungon aneuk, hék that ata bunoe, nyang ka abéh ata bunoe mandum. Ha, jadi ata keubaikan nyan ka le até geubri Tuhan ka hana seulamat. Ha, tapeugah gara-gara hék geutanyoe, bèk tapeugah nyan cit keuwajéban tanyoe. Ya, makajih beuikhlas tu, nyang tapuwoe harta keu rumoh nyan beuikhlas. Walaupun lé geutanyoe ureuëng tinggai ibadat keudeh. Awak taneuk seumayang 100 rakaat, 200 rakaat. Meunyoe tameukawen hana meurumpok seumayang nyan, hana peue, leubeh le pahala jih. Walaupun seumayang nyang peureulée-peureulée mantong. Tapi bèk sampai hana seumayang peureulée, ya. Nyan hai itôb cit, kareuna nyoe tiang agama. Seumayang nyoe nyang ék nyang peureulée-peureulée. Asai ka troh watée seumayang, langsong seumayang nyang peureulée. Hanian beudôh meurangkat lom nyang mita rezeki lom keu aneuk dan peurumoh. Hanian watée ka seuleusai lom ka itamong watée asa, jak seumayang lom di tanyoe. Nyan mantong tugaih uroe-uroe udeb nyang ka seulamat tanyoe. Hana payah peue laén lé. Hanian tadidik aneuk geutanyoe bak jalan keubaikan, tabi peundidikan-peundidikan agama mangat seulamat jih. Kaseb inan mantong. Ya, seumayang limong watée nyang tajaga beugét. Ya, alhamdulillah, ka jeuet lagée nyan udeb hari-hari nyan sampai dan tapreh meuninggai teuh. Karena di dalam usaha menghasilkan rezeki yang halal dan berdiri atas mentadbirkan ahli dan mengusaha ia di dalam menghasilkan anak dan sabar atas kelakuan perempuan yang menyusahkan itu, yaitu beberapa bagai daripada ibadat yang terlebih afdal. Ya, karena le that nilai ibadat bak tameukawen. Nyang peurtama, hék bak nyang mita nafkah dan tameuseudeukah tiep uroe tanyoe nyan. Nyang geupeugah lé Nabi nyang geubri syeuruga keupada ureuëng nyang at'imut ta'am, ureuëng nyang tem bi seulalu, yaitu seudeukah. Tanyong lé sahabat, "Soe ma nyang tem bi seulalu seudeukah?" Hai tapeubuet Nabi, "Hai peue hak ék nyang keu peurumoh, keu aneuk nyang seudeukah." Ha, nyang kon ék tapeubuet sabe. At'imut ta'am. Nyang keudua, ngon gara-gara tameukawen lé geutanyoe, na lom nilai-nilai ibadah, yaitu bak tasabar atas keulakuan peurumoh nyang menyusahkan. Geubri lé Allah Taala geutanyoe rahmat Allah, geubri peurumoh nyang jeuet keu susah geutanyoe. Hék teuka tawoe i blang nyan, troh rumoh nyan na saja nyang hana paih lom. Sabar geutanyoe. Hana tapeubeungéh droe, sit lagée nyang geuciptakan lé Allah Taala keupada peurumoh geutanyoe untuk geuyue peususah-peususah Geutanyoe sabar mantong. Ya. Bék tacre, peue tacre teuma nyan pahala, geutanyoe sikrek keu geutanyoe sikrek pahala. Ha. Nyan bak sabar di ateueh peurumoh nyang geubri lé Allah nyang menyusahkan nyan pih merupakan nilai ibadat bagi geutanyoe. Ha. Pi beu saba, meuhai bék. Meunyoe lé ureuëng inong geukheun geutanyoe sikrek, geutanyoe lapan krek tabalah nyan ka meutamah dosa geutanyoe. Ha, nyang ék sabar. Keumudian, nyang keu bak tadidik lam peurumoh ngon aneuëk bak jalan keubaikan hék teuh. Ban beungoh lheueh tabeudôh droe payah tapeugoe aneuëk dilée tayue seumayang. Nyan tapeugoe peurumoh teuh. Padum goe pugoe hana geubeudôh lé nyan. Tapeugoe lé lom. Ban jeuet tajak aju keudeh keudè. Man aneuëk teuh hana ibeudôh lom ka poh 5, deh jeuet tajak seuuem-seuuem ié meunyoe geutanyoe mukat kupi. Tapi ka keuh bah teulat keudeh peuseuuem ié bacut deh deumi aneuëk beuitem seumbahyang. Nyan ngon buet geutanyoe nyang hék lagée nyan, nyan mandum nilai-nilai ibadah nyang geubi pahala singoh uroe akhirat tacok nyan. Ha, bék tapike leubeh meuhai lagoe kupi limong boh. Ha, aneuëk hana rumpok seumbahyang. Ha? Hék. Nyan beugitu ka itamong watée leuho nyan. Teungoh-teungoh keudeh tajak woe lé siat, tajak tanyong aneuëk teuh na seumbahyang peue hana. Kon hék. Meudeh lagoe kupi meusiplôh boh treuk. Ka taboh watée hana peue. Bah keudeh memang nyoe rugoe uroe nyan. Uroe nyan rugoe lé nyoe 10 boh kupi hana lagoe lé gara-gara ka tatôb keudeh siat, tajak eu aneuëk na seumbahyang peue hana. Tapi beutateupeue uroe akhirat nyan cupa rayeuk nilai pahala nyang geubi geutanyoe. Tieb-tieb langkah nyang tawoe u rumoh nyan, nyan geutuléh lé ratusan malaikat amal ibadah geutanyoe. Sampoe troh ka tayue seumbahyang aneuëk. Pulom singoh ka teutab seumbahyang gara-gara nyan, nyan mandum iwoe pahala geutanyoe. Bék tapike meuhai kupi 10 boh. Bék tapike meuhai barang laén, nyan meuhai that nyan. Teukeudi lagoe kupi 10 boh aneuëk geutanyoe singoh hana jeuet keu buet, hana meuseumbahyang. Hareuta ka takubah ka ipeuhabéh mandum cit, meunaléh-naléh ipeuhabéh, kon meu-10 boh kupi. Nah, meunan lah perbandingan udeb. Jadi bék. Nyang ka balek hana wajéb lé keu geutanyoe. Man teukeudi tajak ié wajéb cit. Na pahala si aneuëk teuh sabab tuboh geutanyoe nyan. Ya. Beutôi tingkat nyan tanyoe putra kheun kalkulasi jih, ha? Semenjak 7 thon. Semenjak 7 thon umu nyan ka wajéb lé geutanyoe yue tieb-tieb itamong watée seumayang. Sigoe hana tayue saboh desya. Siuroe simalam sigoe dan tom tayue ka keuh limong boh desya geutanyoe keu aneuëk nyan. Nyan na limong, 5 kali 5, nyoe 25 boh desya seumayang nyang hana ipeubuet lé aneuëk geutanyoe. Umu 7 thon. Yue tanyong di tieb watée, suboh yue pugoe, luho meunan cit ka lheueh seumayang. Cuman lé geutanyoe seubalek jih nyoe, bu nyang hantom tuwoe tatanyong. Ban suboh nyan inoe jai kula ka lheueh pajoh bu beungoh nyan. Ha, cot uroe ka iwoe ka lheueh pajoh bu cot uroe. Nyan adak han lagoe kupi 10 boh nyan hana jih dipat tatanyong nyan. Pi bak seumayang lé geutanyoe nyang tuwoe nyan ka salah geutanyoe. Nyang ka wajéb keudroe. Jadi sigohlom nyan wajéb ateueh geutanyoe. Wajéb yue arti jih. Ha. Nyang keu meunan dalam undang-undang agama. Maka jih 15 thon baru tayue seumayang, meunan item lom. Dan ka inong peungeut teupih. Maka jih agama kon 15 thon geuyue bak geutanyoe ureuëng chik, 7 thon. 10 thon geuyue eu, na seumayang, hana seumayang geuyue seupôt sigoe. Bék meulukai. 5 thon treuk lagée nyan tadidik, umu 15 thon hana payah jak lét lé. Ka itamong watée luho hana payah meutamong bilé jih, ka biasa ka mulai umu 7 thon sampai 15 thon. 7, 8 thon ka seumayang-seumayang sabe, insya Allah. Han lé tinggai ngon gara-gara nyan. Nyang keu nyan tugas pendidikan nyang wajéb geutanyoe tempuh, baik geutanyoe ureuëng inong, mak i rumoh ataupun ayah. Ya. Kon beusempurna, maka jih wajéb peurunoe umu 6 thon. Kon jeuet seumayang ngon luweue paneuk. Umu 6 thon nyan ka payah didik. Ya, peuteueng seumayang, taeu na beutôi ti seumayang peue hana. Nyan tugaih geutanyoe mandum rumoh. Nyang ka tajok bak beuet tugaih teungku. Watée ka iwoe rumoh asa nyan ka tugaih lôn geutanyoe, tajok beuet bak TPA, luho meuteue. Ataupun asa. Asa tugaih teungku, meugreb ka tugaih tanyoe lom. Meunyoe na ureueng inong di rumoh, ka keuh tugaih ureueng inong. Meunyoe na mandua teuh, tugaih mandua teuh. Nyan dosa mandum. Nyang hana tapeubuet ata nyan. Ya. Jadi rayeuk dosa jih apabila tanyoe hana tatu'oh. Maka tadidik ata nyan. Hék, memang hék. Dan habéh watée teuh. Dan habéh watée lagée haba meunoe cit. Ha? Ya. Tapi demi untuk kebaikan ukeue. Geutanyoe jak u blang cit. Ka le habéh watée jak u blang, taseumula phon tameu'ue lam bu. Tapi pakon bak habéh watée bak taseumula tameu'ue hana tapeurhatikan ata nyan. Meutamah seumangat droe, hasil jih ukeue rayeuk. Nyoe pulom nyoe, nyoe aneuk nyoe. Hasil jih kon untuk sithon dua thon. Meunyoe meu'ue meunyoe inoe cit 3 buleuen hasil lagée. Hék teuh 6 buleuen hasil jih 3 buleuen ka habéh. Ha, tapi aneuk nyoe, nyoe hék teuh 5 thon lagée, tapi hasil jih ratusan tahun sampai uroe akhirat. Ya, inan perbandingan jih. Dan meunan cit meunyoe salah-salah. Geutanyoe meu'ue tiep uroe cit meunyoe salah-salah tameu'ue ka keuh, padé nyan han jeuet keu hasil, rugoe, ma rugoe jih hanya deuk teuh sagai 2 buleuen sagai deuk teuh. Tapi meunyoe aneuk nyoe kon deuk 2 buleuen nyoe. Seumeu udeb teuh binasa sampai uroe akhirat. Ha? Seumeu udeb teuh geusiksa lé Tuhan. Ya, jadi rayeuk efek jih nyoe. Ya, maka hati-hati. Dan jika ada ibadatnya itu dengan menuntut ilmu yang memberi manfaat dalam akhirat dan berfikir dan dengan menjalani tarekat ahli sufi, padahal usahanya yang menghasilkan rezeki yang halal bagi ahlinya itu memberi wiswas atasnya, maka meninggalkan berkahwin itu terlebih afdal baginya. Tetapi jika ada ia daripada orang yang arifin yang kamil, sekira-kira tiada membawa berkahwin itu wiswas atasnya dan tiada membawa akan masyghul daripada zikir Allah dan daripada berbuat ibadah, serta hadir hati akan Allah Ta'ala, maka menghimpunkan ia antara demikian itu dan antara berkahwin itu afdal baginya, seperti yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beberapa sahabat dan tabi'in dan beberapa ulama dan aulia yang salihin, yang mutaqaddimin dan mutaakhirin radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Maka nyang leubeh göt nyang keuh beuna mandua. Jadi bék cit hana tameukawen geutanyoe, tasisihkan watée hanya ibadat sabe-sabe, beuet sabe-sabe nyan. Nyan pih lé geutanyoe hana sanggob cit kadang-kadang treuk. Ya, maka geuyue sapat mandua lagée nyang ka geupeubuet lé anbiya, nabi-nabi geutanyoe juga geuibadat kepada Allah hana tinggai. Juga geumeukawen cit. Kemudian sahabat meunan cit, geumeukawen cit, kemudian na cit geuibadat kepada Allah. Ya, ureuëng nyan mandum na nyan. Gasien ka pernah gasien. Nabi geutanyoe na cit hana harta, hana sapeue na, gasien sampai meubu lhée uroe hana meureumpok pajoh, hana bu. Gasien geutanyoe uroe nyoe hana troh tingkat deuk teuh lhée uroe. Rasulullah dalam sejarah ma pernah deuk lhée uroe nyang dub gasien. Tapi kemiskinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedikit pun hana mengurangi waktu untuk gobnyan beribadah kepada Allah. Jadi bék alasan gasien hana meureumpok ibadat, bah na péng lé kaya singoh baru taibadat. Dum ureuëng kaya hampa ibadat cit, tamah sibok geuh. Nyoe donya nyoe sikon, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Udeb dunia nyoe sit tipu daya. Dek teungoh gasien, sang-sang nyoe meunyoe gasien teuh nyoe singoh. Watée ka kaya na péng bacut sang ka ék ibadat. Ureuëng nyang ka kaya nyan hana seb cit lom. Nyoe beukaya bacut treuk watée nyan. Karab maté teuh barô na watée, hana mungken. Ha. Jadi Nabi pernah gasien cit. Oh, dan kheun na peunyakét ilée Nabi, na cit nyang peunyakét dum. Nyang menimpa sakét nyang brat, leumoh geuh, geubeudôh pih keunong racôn. Tapi sedikit pun hana mengurangi ibadat gobnyan kepada Allah gara-gara nyan. Para anbiya. Oh, dan sibuk that hampa ibadat karena kaya. Sahabat-sahabat, para anbiya na si nyang kaya. Oh, karena keu lé deungoe tapimpin nanggroe, han meurumpok ibadat karena sibuk deungon masyarakat ini itu, pada urus masyarakat. Nabi pemimpin umat ni. Jadi hana gobnyan nyang jeuet keu bimbang gobnyan gara-gara kepemimpinan daripada ibadah kepada Allah. Ya, pedagang meunan cit. Ureuëng nyan na cit pernah geuberdagang, rayeuk-rayeuk lam dagangan para anbiya-anbiya, ureuëng kaya-kaya lom meuribée-ribée boh geukaméng dan unta. Ya, idéh nyoe hanya saboh keudée gai, ka sibuk teuh. Ha, hana meurumpok ibadah. Al-faslu salisu fima yakhtaru halatal aqdi min ahwalil mar'ati wa syurutil aqdi. Bermula pasal yang ketiga pada menyatakan barang yang dipilih pada ketika akad berkahwin daripada beberapa hal perempuan yang hendak dikawin itu. Dan menyatakan segala syarat akad berkawin, yakni segala rukun berkawin itu dan segala syaratnya. Adapun rukun berkawin itu maka yaitu empat perkara. Pertama, itu yaitu wali. Maka jikalau ketiadaan wali daripada asabah dan daripada mu'tiq, maka sultanlah yang jadi wali yang mengkahwinkan akan perempuan itu. Bermula yang terlebih hak jadi wali yang mengkawinkan akan perempuan itu, yaitu bapaknya. Kemudian maka neneknya, yaitu bapak-bapaknya, dan jikalau terke atas sekalipun, kemudian maka saudaranya yang laki-laki yang seibu sebapak, kemudian saudaranya yang sebapak, kemudian maka anak saudaranya yang seibu sebapak, kemudian maka anak saudaranya sebapak, kemudian baru mak pamannya yang seibu sebapak, kemudian baru pamannya yang sebapak, kemudian maka anak pamannya yang seibu sebapak, kemudian maka anak pamannya yang sebapak. Maka jikalau ketiadaan segala wali usbah daripada nasab itu, maka jadi wali laki-laki yang memerdekakan akan perempuan itu. Kemudian maka segala asabahnya, seperti tertib yang mengambil pusaka. Syarat untuk sah nikah yang pertama beuna wali. Hanjeuet jak meunikah aju bak balée-balée gri jameun kheun. Meunikah aju bak teungku tajak aju tameunikah hanjeuet. Hana sah nikah nyan. Efek daripada hana sah nikah ka keuh perzinaan. Ha? Ya. Jadi syarat jih yang pertama beuna wali. Beuna wali nyang tukang peunikah. Soe nyang jeuet keu wali nyan? Yang pertama, yah, bapak. Meunyoe na ayah, ka keu ayah. Keu ayah diri, nyoe ayah droe. Hana ayah, nek. Ladôm na nyang ka tuwoe keu nek. Geuyue peunikah bak adék, ya jeuet beuhai nek mantong. Jadi, urutan wali yang pertama bapak. Meunyoe hana bapak, nek. Nek, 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 arti jih bapak-bapak. Kon nek rot mak. Kakek keu inoe. Bapak-bapak. Oh, meunyoe hana nyan baru keu adék adui. Keu adék aduen. Adék aduen nyang seibu sebapak. Hana seibu sebapak, baru nyang saboh yah teuh. Ya, nyang sebapak. Kemudian baru apa? Nyoe pih na nyang salah ladôm. Geupike awai ju asai ka hana ayah, ka adék ayah. Hana ilée adék ayah. Adék ayah baru peunikah nyan watée ka hana saudara. Jadi, woe ilée keu adék aduen lé. Adék nyang tukang meunikah, aduen nyang tukang meunikah, lheueh nyan rot baru keu apa, ha? Nah. Apa nyan baik apa nyang saboh yah ngon ayah geutanyoe, atau apa nyan nyang seibu seubapa. Hanjeuet. Meusti droe. Keucuali geuh nyang geuwakilah, hana bak barangkasoe jeuet. Bak adék. Jeuet. Berarti kon jih wali, wali teutap nek, cuma geubi wakilah lagée geubi wakilah keu ureuëng laén. Nyang ka balek. Teukeudi hana bapak. Makna hana nyan na dua. Hana lé ka meuninggai. Nyang keumbali keupada nek meunoe. Meuninggai mandum. Ya. Ha. Ya. Meunyoe hana wali, nyang na aneuk, aneuk hanjeuet. Aneuk hanjeuet, aneuk hanjeuet dong keu wali mak. Hanjeuet. Ka kheueh nyang jeuet keu wali adalah hakim. Hakim inoe soe hakim? Ureuëng nyang geulantik lé peumeurintah. Ka na inoe bak kantô kawaken nyang meunjadi wali, keupala kawaken. Hana keupala kawaken, na ureuëng di bawah gobnyan, peunghulu ikeu inoe. Nyang keu ureuëng nyan nyang sibagai wali. Nyang kheun wali am. Ha? Ha. Jeuet, hana peue. Kiban? Jeuet. Hana laén. Nyang keu urutan jih meunoe, nyang peurtama ilée yah. Hana yah, nek. Nek ilée keu apa? Ha? Ai apa buah saban jih. Adik ayah ataupun abang yah. Hana nek itreun keu adik abang, saudara kheun. Ha? Hana adik abang, aneuk adik abang na, hana cit, barô itreun keu abua ataupun apa. Oh, hana ureuëng nyan, nyan itreun keupada aneuk abua. Padahai jih ka mahram nyan aneuk abua, seupupu. Ha? Ha. Seupupu nyan jeuet. Maka jikheun nyan awaknyan, nyan seupupu nyan wali nikah jih. Ha? Wali nikah. Walaupun hana wali, kadang-kadang, oh, meunyoe bak pusaka wali cit, wali nikah nyan wali pusaka. Jeuet. Tapi deungon syarat ka hana laén mandum. Ha. Sabab inan na agak aneh bacut. Ha, sehingga lam kitab na geuteukeudi surah. Teukeudi geupeukawen seupupu, hana wali, jih nyang jeuet keu wali, jih nyang jeuet keu linto barô. Jeuet. Mayue angkat bak ureuëng laén agak siat. Jih nyang jeuet keu wali, jih nyang jeuet keu linto barô. Ya. Ya. Hanjeuet sabab abang ngon adoe nyoe wali mujbir, oh, kon wali mujbir kheun. Artinya, sah ipeunikah lé adék dan aduen beuna izin daripada dara barô. Makajih payah lakée izin lé. Meunyoe hana diizin, meuseu adék jak peunikah aju kak, secara paksa aju, ijak nyang akad aju han sah. Ya, meunyoe ayah sah, maka jih nek sah, karena ayah dan nek. Aneuk han item meukawen ngon ureuëng agam nyan, geucok geupeunikah aju. Nyang asai ka geuangkat ka sah, beuh item beuh hana item. Meunyoe nyang tukang peunikah adék ngon abang, nyoe hana hak paksa gobnyan. Karena hana hak paksa, Maka untuk sah geupeunikah lé gobnyan payah lakée idin ilée. Ha. Lakée idin lé bak kakak, peue jeuet lôn nyang tukang peunikah. Apalagi kadang adék na meulhée boh, keu soe nyang geuidin di antara lhée droe untuk peunikah. Nyoe keu tujuan tayue peugah kadang-kadang, ci jak lakée idin lé. Ha, jeuet adék aduen nyan nyang tukang peunikah, ha? Seperti tertib yang mengambil pusaka, maka didahulukan akan anak orang yang memerdekakan itu, yang laki-laki, kemudian maka cucunya yang laki-laki daripada anaknya yang laki-laki itu, dan jikalau ke bawah sekalipun, kemudian maka bapaknya orang yang memerdekakan itu, kemudian maka saudara orang yang memerdekakan itu yang laki-laki, yang seibu sebapak. Kemudian maka saudaranya yang laki-laki, yang sebapak. Kemudian maka anak saudara yang orang yang memerdekakan itu seibu sebapak. Kemudian maka anak saudaranya yang sebapak. Kemudian maka nenek orang yang memerdekakan itu, yakni bapak. Kemudian maka mamak, mamak nyoe paman. Orang yang memerdekakan itu yang seibu sebapak, kemudian maka anak pamannya sebapak, kemudian maka nenek orang yang memerdekakan itu, dan jikalau ada yang memerdekakan itu perempuan, maka yang jadi wali itu laki-laki yang jadi wali perempuannya yang memerdekakan itu. Selama ada ia hidup, maka jika telah mati perempuan yang memerdekakan itu, maka yang jadi wali asabahnya, seperti tertib yang mempusakai akan dia. Bermula syarat orang yang jadi wali itu yaitu enam perkara. Ya. Jadi, hanjeuet semata-mata adong ju wali beurangkaho, na syarat. Geutanyoe sidroe ureuëng chik nyang ingin taneuk peukawen aneuëk, nyoe harôh tamiliki nam boh syarat. Ya, kon asai kana aneuëk, aneuëk nyoe dak peukawen ju hana. Ho ilée, beuna bak geutanyoe nam boh syarat. Toh. Yang pertama, Islam. Jika ada perempuan itu Islam, tetapi jika ada perempuan itu kafir, maka sah jadi wali itu orang kafir. Yang pertama, dia beu-Islam dia. Meunyoe geutanyoe ka murtad, nyan hanjeuet jak dong wali keu aneuëk dara geutanyoe. Yang kedua, maka tiada sah jadi wali itu kanak-kanak yang belum baligh. Ha, tabunoe tapeugah. Nyang jeuet keu wali nyoe bahwa nyang ka baligh. Hanjeuet aneuëk miet. Ha. Ketiga, berakal. Maka tiada sah jadi wali itu orang gila. Teukeudi tanyoe ka hana paih lé, ha? Ya. Memang meunyoe basa Aceh geupeujih bacut ka Jawa, padahai Jawa nyan ka pungo kira. Man hana gét takheun ureuëng chik ka pungo kan, maka kheun treuk basa jih Jawa. Nyan meunyoe ka Jawa ureuëng chik nyan hana jeuet keu wali lé nyan. Ka berpindah ju keu ureuëng nyang laén. Nyang paleng kureueng pungo Jawa kan. Nyan watée nyan ka leubeh lom. Keempat, merdeka, maka tiada sah jadi wali itu hamba. Kelima, laki-laki, maka tiada sah jadi wali itu orang perempuan. Keenam, adil. Nyoe nyang peureulée tanyoe. Jadi, barô jeuet geutanyoe tapeukawen aneuëk, geutanyoe nyoe beuadil. Peue arti adil? Maka tiada sah jadi wali itu orang fasik. Inilah yang dimuktamadkan oleh Imam An-Nawawi di dalam Matan Minhaj yang mengikuti oleh Syekh Islam Zakaria dan mengikuti pula akan dia oleh Syekh Ramli di dalam kitab Nihayah dan Khatib Syarbaini di dalam Mughni. Dan kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah, "Wakhtara aksarul mutaakhirina min ashabi annahu yali." Dan memilih oleh kebanyakan sahabat Imam Syafi'i radhiyallahu an yang mutakhir bahwasanya orang yang fasik itu sah jadi wali, yakni jadi wali menikahkan ia akan mauliyahnya itu. Karena kebanyakan pada masa ini orang yang fasik dan setengah yang memilih akan sah orang fasik itu jadi wali itu, yaitu Syekh Izzuddin ibni Abdissalam, yaitu Sultanul Ulama negeri Mesir. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, dan jikalau ada wali perempuan itu fasik, maka jikalau dipindahkan akan walinya itu kepada raja yang fasik pula, maka sah wali yang fasik itu menikahkan akan mauliyahnya itu. Dan adalah memilih akan perkataan Imam Ghazali ini oleh Imam An-Nawawi dalam kitabnya yang bernama Raudhah. Serta berkata ia, seyogianya diamalkan akan perkataan Imam Ghazali ini, dan dengan perkataan Imam Ghazali ini memfatwakan akan dia oleh Syekh Ibnu Silah, yaitu guru Imam Nawawi. Dan memfatwakan akan perkataan ini oleh Imam Subki. Dan kata Imam Azra'i, telah aku fatwakan beberapa tahun bahwasanya wali yang fasik itu sah menikahkan akan mauliyahnya itu. Karena masa sekarang ini telah am orang yang fasik itu, dan beberapa jumhur ulama memilih akan perkataan mensahkan akan jadi wali itu orang yang fasik itu. Dan seyogyanya bagi orang yang dalam negeri yang banyak orang fasik itu taklid kepada perkataan Imam Al-Ghazali itu, yang telah mengikut akan dia beberapa ulama besar yang tersebut itu. Dan zahir perkataan Syekh Ibnu Hajar yang di dalam Tuhfah itu mengharuskan akan taklid kepada perkataan Imam Ghazali itu, karena ia nakal akan beberapa perkataan yang memfatwakan perkataan Imam Ghazali itu. Wallahu a'lam. Jadi nyang keu jih na geupeumudah bacut keu wali. Man nyoe ka saré tapeugah han sah nikah dum. Karena rata-rata wali fasik. Hana geuseumayang, ha? Maka geupeumudah bacut bagi geutanyoe untuk tayue taubat. Jadi, apabila na wali nyang ingin keuneuk peunikah aneuk, nyoe beugeutaubat. Nyoe tugaih geutanyoe nyang jeuet keu saksi, tugaih geutanyoe Teungku Imum, tugaih daripada kawakét, kepala kantor urusan agama. Jadi, geupeutaubat ureuëng nyan, geupeugah, "Nyan droen ka neupeunikah aneuk neuh, beuteupeue efek daripada nikah nyoe, meunyoe hana sah jeuet keu zina, nyan zina nyan dosa iwoe keu droen mandum." Maka, jadi bék tawakilah keu ureuëng laén, sabab meunyoe droe teuh hanjeuet keu wali, ata tawakilah keu ureuëng laén, han sah cit. Nyoe na nyang salah nyoe. Lôn hanjeuet keu wali nyoe, neupeubuet droen teuh Teungku, han sah cit. Ya, jadi bék salah-salah muphom. Jadi tapike lé tanyoe, meunyoe tayue peubuet bak ureuëng laén sah, keu droe teuh han sah. Neupeunikah siat lé droen Teungku, bék. Teutap lé geutanyoe wajéb taubat. Eunteuk nyang lakukan akad hana peue jeuet geulakukan lé ureuëng laén, tapi posisi wali teutap geutanyoe, bék salah-salah. Ya, maka geubri keumudahan keu wali nyoe bahwa jeuet tataubat hal. Arti jih, uroe nyan gobnyan beusadar geuh bahwa ka ingin keumbali untuk na seumbahyang geukaza nyang tinggai. Hana lé ingin untuk geupeubuet keujahatan. Ka sadar uroe nyan geupeunikah laju ka sah, walaupun singoh taeu ka lagée sat lom, nyan hana urusan nyoe lé. Hah? Hana urusan nyoe lé. Tapi watée kheun sadar nyan kheun droe geuteupeue kan? Na sadar. Singoh hana lé meudaleh keu Teungku Imum. Ha. Singoh ka teulanjur lom roh geupeubuet ata-ata hana gét, hana meudaleh. Ha, jadi nyang keu meunan. Ha, maka jih tanyoe harôh takalon nyan. Ha, kiban tata cara lé tanyoe mula jeuet keu wali nyoe, maka jauh sigohlom jih harôh tapersiapkan diri tanyoe untuk menjadi wali, jadi beuadil. Wallahu a'lam bissawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولمن حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.